I think we are a bit running out of time. I want to ask our colleagues if they can be to the point. I have in front of me, I think Faiqa Bijawi was waiting for a long time to speak. So I have Faiqa, Christophe Grass, I think he wants to speak, Nasir Arafat, who joined us from the city of Nablus, Nabil Munassar, and Lina Bouslim, who's waiting for long as well. So we have 1, 2, 3, 4, 5 people in front of us, and then Anna Paulini, and then Abdallah. Is there any? And Kamal, okay. So please, if you can be to the point, we appreciate it, because we don't have much time, and I don't want you to stay forever tonight with us. It might not be night in your place, so, but we're fine. I mean, I can stay as long as you want. Okay. So is there anybody who wants to speak? Just to have anybody on the list. I can see Dr. Salman Hari, Jeff Cody. Nice to see you here with us. Okay, so we'll start with Faiqa Bijawi, please. Faiqa. شكرا. مش راح أطول، يعني أنا بدي أحكي بس في نقطتين. أول نقطة هي إنه المفروض بعد كل يعني الجلسات اللي مرت وكل الدسكشن اللي صارت ما بين بعض، إنه صار يا ريت يعني نفوت على المرحلة العملية. يعني يا ريت في قريب إنه تكون نختار موقع، وأنا حسب رأيي من الأفضل إنه تكون مدينة صغيرة، ليكون حتى لأنه هذا المشروع النموذجي راح يكون فرصة، لأنه هو راح يكون نقطة الانطلاق لإرساء استراتيجيات، لأنه طريقة التفكير في الصيانة بطريقة تشاركية. يعني هي راح تكون تدريبات على أرض الواقع وبناء القدرات لجميع الفئات من المتدخلين، راح تكون على أرض الواقع. يعني باعتقادي إنه احنا صرنا في وضع يريد يعني نقدر أنه نقوم به المشروع النموذجي. وبالنسبة في نقطة ثانية، لأنه ما يعني مش حرجع على كل النقاط اللي تم نقاشها، وكلنا احنا مقتنعين انه مثلا مشاركة المجتمع المحلي والمجتمعات كل هذا مهمة جدا، لكن في نقطة وهو حكى عنها راي بوندين هلا من شوية، هي نقطة السياحة الثقافية. لأنه المفروض احنا اليوم بالنسبة حسب التجارب اللي عشناها في كثير من المدن بالمنطقة، فمفروض انه يعني نراجع سياساتنا بالنسبة للسياحة الثقافية. اول نقطة هي ناخد بالنا من لانه مرات كثير انه السياحة الثقافية مع الوقت انه يصير تغيير لمتساكني المدن التاريخية، يعني يصير فيه نوع من الجنتريفيكيشن. فالمفروض ناخد بالنا، لانه في الواقع انه هاي المتساكنين، هاي الفئات الاجتماعية هي ساهمت بطريقة كبيرة جدا في صيانة التراث، لأنه في كثير من البلدان كانت في مشاريع على هدم أجزاء كبيرة من المدن التاريخية، لكن بسبب وجود المتساكنين ما قدرنا ننفذ. فإنه بالنسبة إنه في النظرية إنه ساهموا بطريقة غير مباشرة في حماية وصيانة المدن القديمة. هاي النقطة الأولى بالنسبة للسياحة الثقافية. والنقطة الثانية هو أنه لاحظنا في الفترة الأخيرة اللي عشناها من جراء جائحة كوفيد-19، لأنه هاي كل في المدن القديمة اللي هي عندها السياحة الثقافية، ومن بيوت للضيافة، من نزل 4 أو 5 نجوم، فإنه صارت مشاكل كبيرة لها ليزيكيبمون هذم. يعني فإنه هي مسكرة، وما أعتقدش إنه بعد سنة، أقل شيء إنه بعد سنة يعني الأمور ترجع لمجرى. فإنه هاي مفروض تكون فرصة لإعادة النظر في مواقفنا وفي استراتيجياتنا تجاه سون وإعادة تأهيل وتوظيف التراث الثقافي في المراكز القديمة. أما بالنسبة يعني للمؤسسات،
خاصة إنه مثلا ناخذ مؤسسات مثل الإيكوميرس، أو خاصة بالنسبة أنا باعتقادي إنه بالنسبة لموضوعنا وبالنسبة لمشروع يعني مدينة، فإنه من الأحسن إنه نشتغل أكثر شيء مع اللجنة الدولية للمدن والقرى التاريخية. فأنا بفضل يعني من هذا المنطلق اللي هي يعني هي لجنة علمية تابعة للإيكوميرس، فإنه المفروض بنشتغل مع هذه اللجنة وتكون فرصة لنقوي الوجود العربي في هاي المؤسسات. وشكرا حتى ما أطول كثير. لا شكرا جزيلا فايقة، الحقيقة ملاحظات مهمة جدا. المشروع النموذجي أكيد كلنا بنوافق هذا الموضوع، وموضوع الإي كوميرس بما أنك أنت عضوة في لجنة المدن أعتقد مهم جدا، وأنت السفيرة للبرنامج في هذا الموضوع مع الإي كوميرس، فنشوف كيف ممكن يعني نوفر هذا التعاون. أي. شكرا جزيلا. وأنا في الوقت الحاضر أنا يعني نائبة رئيس اللجنة الدولية بالضبط للمدن والواحد، فإنه إن شاء الله بنلاقي يعني الطريقة لنشارك، يعني بتكون الوجود أوكي بالضبط. شكرا جزيلا فايقة. أوكي ننتقل كريستوف جراس. I don't know if Christophe is there. He is. Bonjour à tous. Hello everybody. Yes, I will few points. So it will be, first of all, I wanted to just make to thank Zaki on the initiative, and ICCROM is in a good position to lead such an initiative. And for institutions, let me turn off the. Yeah, Christophe, there is a problem with the sound. Yes, I took it out now. I had the translation at the moment. Yes, I'm sorry. Yeah, I was saying it should be a collaborative effort. And maybe one thing that is still lacking and that might take profit from the MEDINA 2030 initiative is the real refinement of the scope, because we're talking about Medina in an area, and it's not a historic city in general. I think we should still keep it geographic in the sense that it's the Arab world and the Mediterranean in general, because there are specifics. I mean, if we go to the full extent, it will reach other vectors that might make it even more difficult. I mean, I remember at the time of Medina 2030, there were many issues related to the proper definition of the scope that would match the Mediterranean and Arab countries. That's one point. I don't know. I mean, I leave it open for discussion, of course. The second point I wanted to make is I think the key word in your project is the management, and we talked about operational management. I think management in itself should be operational, and it holds a lot of values related to the practice. And I think from there, we have to work at what exists in terms of tools, both in terms of processes and tools, and this should come through, I believe, some kind of repository or compendium. And maybe this initiative should be a way to put together all the things that have been done in different projects, programs. We talked about EU programs, Pyramid Heritage, Rehabimed, Medina 2030, all these, they should be collected, and we could definitely use this platform to bring together all this documentation. Because at the moment we still have to look everywhere to find all these elements, and I think this would naturally lead us to a selection of sites where we could do tests and test these tools and processes in a proper way and evaluate them for proper sharing. And finally, at the end, in the objective we have to find is not necessarily linked to tourism. And we talked about money and finances, and through Christian's Ost discussions, and there are many others. I mean, I remember the Paris ICOMOS General Assembly, which was specifically devoted to economics. And there were lots of issues related to real estate valorization of the land and of the place, of the places,
local craftsmanships which are developed and so on. So I think there are lots of other issues which should not be forgotten when we tackle this selection of sites and this exercise of testing. So I'm closing there. I don't want to be too long. So thank you again for the initiative. Thanks very much, Christophe. Important points, and as usual, you're confirming what we are trying to do. Thank you for your comments. I think we need to move now quickly, and I'll give the floor now to our colleague Lina Bouslim. Thank you, Dr. Zaki, and thank you for all your colleagues in ICCROM-Sharjah. I would like to يعني حابة كتير أركز على عنصر مهم جدا بهذه المبادرة، لازم يكون في له برنامج محدد، اللي هو موضوع الشباب، the youth. موضوع الشباب هم بينموا الاقتصاد، هم بينقلوا التراث لمرحلة إحنا بنستناها، فإحنا لازم هم يعتبروا أداة رئيسية لاستمرارية برامج مثل برنامج مبادرة. لازم يضم برنامج مدينة مقترحات أو برامج عمل تنفيذية لدورات للتدريب على تقنيات الترميم بالذات، لأنه الحفاظ وإعادة التأهيل في مشاريع أو من خلال مشاريع في المدن التراثية قد يواجهها مشاكل في أصحاب الخبرات على تقنيات الترميم، وهذا بنلاحظه في مدن صغيرة، بيكون في مقاولين أو عمال قد يكون على مستوى عمال مهرة أو غير مهرة هم اللي بياخدوا مشاريع الترميم، لكن نكتشف إنه حتى لو كانت مواصفات المشاريع واضحة جدا، لكن ضعف الخبرة في تطبيق تقنيات الترميم لدى الناس اللي بيشتغلوا في المشاريع قد يؤدي إلى أحيانا كارثة في أصالة المباني أو أصالة المواقع الأثرية. فلازم يكون في عنا على مستوى وطني وإقليمي أو على مستوى الشركات، لازم يكون في برامج تدريب واضحة على تقنيات الترميم، وأتوقع إنه إيكروم أفضل الجهة اللي قد توفر مثل هذه البرامج على المستوى الوطني أو الإقليمي، على أيضا لمستويات المهندسين أو المكاتب الهندسية، على مستوى العمال المهرة أو على مستوى العمال العاديين. هذه يعني هاي ملاحظتي الأولى أو تدخلي الأول، لكن في عندي شغلة بسيطة جدا، ما هي يعني معايير أخرى غير مقياس المدينة إذا كانت صغيرة أو كبيرة؟ ما هي المعايير الأخرى لاختيار المدن التي قد تكون ضمن مبادرة مدينة؟ يعني مع الشكر الجزيل لإيكروم والشكر الجزيل لكل الخبراء، لكن لابد أن نخرج على الأقل بمعايير يمكن نقاشها مستقبلا على اختيار المدينة قد تكون ضمن مبادرة مدينة. وشكرا جزيلا لكم. شكرا جزيلا أخت لينا على هذه الملاحظات القيمة. بالنسبة للمعايير يمكن رح أترك الحديث في الآخر لزميلي عبد الله حلاوة، لأنه تحدثنا كثير في هذا الموضوع، فممكن يعطي فكرة عن معايير اختيار المدينة. لكن نقاط مهمة، وموضوع الشباب موضوع مهم جدا. رح أنتقل للأخ نصير عرفات، الأخ العزيز نصير من نابلس، وبعدها نبيل منصر. شكرا ويسعد مساء الجميع. تفضيل لكل المشاركات والملاحظات التي قدمت. سأحاول أن لا أكرر نفسي. المواضيع التي يمكن التعليق عليها والإطراح بشأنها، وأتمنى أن أستطيع لها وإرسالها برسالة لك أخي زكي. في هذا السياق حتى لا أطيل، أريد أن أذكر نقطة واحدة، وهي موضوع يسر الحديث عنه، وهو المشاركة الاجتماعية. وأعتقد أن اليوم بحاجة أن نقدم مصطلحا جديدا حول دور المجتمع، بحيث أن لا نتحدث عن توعية اجتماعية ومشاركة مجتمعية، وإنما ربما يجب البحث عن مصطلح جديد على دور المجتمع فيما يتعلق بموضوع
يعني تحريك المسؤولين أصحاب القرار باتجاه حماية أنت إلى مستوى أعلى من دور يمكن أن يؤديه المجتمع المحلي. أذكر على سبيل المثال مؤخرا مشروع حصر مواقع العمراني في المملكة العربية السعودية، يعني بالتفصيل، إنما يكون من أخ نصير للأسف الصوت مش واضح، للأسف في مشكلة بالصوت. جرب مرة ثانية. واضح. بيروح وبيجي. اوكي، يعني دور محلي في بحيث يحرك. أخ نصير أنا آسف جدا، أخ نصير آسف جدا إنه في مشكلة بالصوت. أنا عارف إنك عم تتكلم عن المجتمع المحلي، لكن أعتذر جدا لأنه مش سامعينك. فممكن تبعت لنا بركي الملاحظة بالإيميل أو ونتابعها. أنا عارف إنك عم بتركز على المجتمع المحلي، فخلينا نتابع الموضوع يمكن على الإيميل لأنه الصوت مش واضح أبدا. أرسلها مكتوبة إذا إن شاء الله. تمام، شكرا جزيلا لك. شكرا. اوكي، الاخ نبيل منصر لو سمحت. نبيل، لانه مش قد ايه معناش وقت كثير، فصارت 6:30 ولسه في عنا الحقيقه كثير من الاسئله من الاخوه المشاركين. بدي احاول اجاوب بعضها المهم، وفي بدنا نكمل كمان فما بعرف قديش عندكم وقت. هل بيسمح لنا الوقت نكون ربع ساعة زيادة أو 20 أو للساعة 7؟ عبد الله بيقترح. هل في إمكانية؟ اللي بيحب طبعا يترك بيترك، بس ممكن حتى نفسح المجال للكل نبقى للساعة 7 لأنه كتير في أسئلة حتى من المشاركين. أوكي، أخ نبيل. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. في البداية أنا مداخلات عندي سريعة. فأولا أشكر المشاركين جميعا ورؤساء الجلسات على إدارة هذه الجلسات بفعالية وبروفيشناليتي متكاملة، وأشكر ايكروم أيضا على مدى 5 أسابيع من هذا الوقت ونحن في نقاش لهذا الموضوع الهام. الشيء الآخر أود أن أضم صوتي إلى صوت الأخوة الزملاء الذين تكلموا في مجال ضرورة ربط الحفاظ على التراث الثقافي بالمجتمع المحلي وب livelihood opportunities. يعني هذه أشياء مهمة جدا، ولذلك سيحس، والأشياء الاقتصادية أيضا سيحس المجتمع المحلي فعلا بأنه معني بهذا الموضوع، أنه ليس عليه فقط بعض الريستريكشن وبعض التعليمات الصارمة، ولكن هناك استفادة مباشرة من أي برامج لعملية الحفاظ وإشراك هذا المجتمع في هذه الإفادة. الشيء الآخر صحيح أنه إشراك المجتمع المحلي مهم جدا في هذا السياق، ولكن هناك خطورة أيضا من هذا الموضوع. لابد أن نكون يعني aware about to involve the community in this conservation process. لازم ان احنا نربط المجتمع المحلي مع الجهات الرسميه المعنيه، يكون العمل يعني participatory framework، يعني يكونوا متشاركين مع بعض، لانه اذا توجهنا الى المجتمع المدني هناك بعض منظمات المجتمع المدني إذا توجهنا إليها مباشرة سوف تقوم بتنفيذ بعض الأعمال دون الرجوع إلى الجهات الرسمية المعنية أو الجهات الرسمية الأخرى المهتمة بهذا المجال والمسؤولة عن هذا الشيء. يعني منظمات المجتمع المحلي والجامعات مهم جدا إشراك الجامعات في عملية التوثيق. قد تكون عملية استخدام الطائرة المسيرة مثلا أو استخدام الأجهزة الحديثة غير متاحة في بعض الدول، ولكن ممكن الاستخدام أو الاستفادة من طلاب الجامعات وخاصة الشباب في برامج توثيقية
طبيعية عادية لتوثيق المباني التاريخية والمعالم ك يعني أشياء تكاملية مع مناهجهم في الجامعات، وهذا شيء مهم، ولكن لازم أن يكون هذا بالتنسيق مع الجهات الرسمية ذات العلاقة في الحفاظ على المدن التاريخية. أنا مع الأستاذ كمال فتحي أنه هناك جهات رسمية موجودة في الحفاظ على المدن التاريخية، ولكن هذه الجهات إذا لم يكن لديها إمكانيات لتقوم بعملها فإنها يعني ستصبح عبئا على هذا الموضوع. لذلك لازم تزويد وتقوية هذه الجهات بالإمكانيات المناسبة وبالميزانية المناسبة للقيام بعملها وبناء القدرات المهمة في هذا الشيء. إشراك الحرفيين مهم جدا، وخاصة من الشباب، وخاصة حرف البناء التقليدية وتشجيعهم، وخاصة زي ما تكلمتم أنتم سيكون هناك تجمع للأخوة الباحثين أو المهتمين أو الإكسبيرتس في الحفاظ على التراث العمراني. أرجو أن يتم إدخال أيضا الحرفيين التقليديين وخاصة حرفية البناء النجارة الأخرى في هذا التجمع لتبادل الخبرات ومشاركة success stories in this يعني في هذا المجال. أشياء أخرى أنتم تكلمتم عن 3 سنوات و6 سنوات بروجرام، أنا أضم صوتي إلى الأخوة الآخرين، أيضا لازم يكون عندنا برامج قصيرة المدى في هذا المجال، وأرجو أنها تكون موجهة خاصة إلى المدن التاريخية المعرضة للخطر والتي تخضع أو تواجه نزاع مسلح أو حروب وأيضا كذلك كوارث. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا نبيل. الحقيقة أنت أكدت لنا موضوع التوثيق وأهمية التعاون مع الجامعات، وأيضا موضوع الحرفيين وإشراكهم في التعاون الإقليمي، وهذا مهم جدا. وطبعا النقاط الأخرى فيما يخص إدارة الأزمات تطرقنا لها ضمن الإطار، فهذا يؤكد أنه الإطار بشكل جيد. أنتقل الآن إلى أنا باوليني، أنا and then كمال مسلم. Thank you, Zaki. I mean, since it's very late, I will just, second some of the issues that were mentioned. Let me switch my. Can you hear me? Yes, yes. Great. So I think that many things has been said, and it's good that you have started your plan looking at the small scale moving into the regional scale. I think that the small scale is the one you have to focus the most, because if you start into coordination and so on and other meetings and counter meeting, we had already a lot. I think the project should be meaningful and should give tangible results and should be meaningful to the people. I think this is essential. Everybody agreed on that it should be human-centered. So what to do, it really will depend on the need of the different cities that will be chosen. You have identified 4 categories: documentation, including GIS, risk management, creative industries, and I would say education and awareness. So one city might focus on one thing or might focus on the others. I mean, it really depends. Where it was mentioned middle-sized cities or small cities, I think this will help also to diffuse the economy. You know that now border cities are attracting also a lot of migrants from other cities. This will prevent also this migration and diffuse the benefits of the economy of smaller cities. How to do it? I think one thing that has not been mentioned, and I think I've mentioned in my introduction on the panel 3, is to strengthening the local level. You have to empower not only the ministries or the baladia or the different directorate and so on, but really to get to the people, you have to go and strengthen NGOs and CSOs. I mean, you have to empower really people. Then the local, the academia,
or the local institution can have the monitoring mechanism in place, can be the quality control together with you, and you can establish the steering committee, as you were mentioning, and so on. But really, you have to give the possibility to people, because only through doing they would understand. If you continue, only bigger institution and so on, it will be diluted, and then people will feel and will perceive again that they are imposed on them. How you will do it, I said, through CSOs, NGOs, in cooperation with academia and local institution. The criteria for the choice of the cities, as it was mentioned, of course, this will have to be there are several criteria that can be put in place. Geographical representation, I think it would be very important. My recommendation would go to not to have a large number, especially maybe for the first year and so on, and then assess after 2 years, maybe to increase, not to put too many things on fire. I think you should a little bit streamline. You have 2 levels, regional and so on. I would focus more on the local scale rather than on the regional scale, where everybody has focused until now. Of course, whatever you have put in place, it has to be flexible and adaptable. We are in a COVID situation. Very few spoke about it. I'm convinced this will stay with us for a long time. So you have to also look into that, into the lens of the present circumstances that will not allow people to travel, and that's why you will have to invest in local communities and find, from distance, how to empower them, how to accompany them, and monitor and evaluation will be essential. To have a very strong monitor and evaluation system that will allow you to verify against benchmark what are your outputs, and as well, to monitor and readapt for a second, phase or so on. So I think that's all what I wanted to say. Yes, I see that the COVID, it's also an opportunity. I just want to laugh a bit. I mean, some mentioned, all the Chinese stuff that we find, unfortunately, in a lot of cities, because it's cheaper to buy Chinese stuff that actually empower our artisans, our, creative thinkers, artists, and so on. Maybe COVID give us an advantage to rethink and put them at the center of the scene and in the picture back again. It will be, for a long time, we will not be able to travel. Maybe goods from China will not arrive here. So it's a really good opportunity to empower our local artisans and I'm saying mine because I'm in the region. I've been in the region for 30 years, but it's yours. I mean, these are extremely valuable people, and that should have also the respect that they deserve, and not only be seen as a second, second citizens. And so I think there is an opportunity there. There is a window of opportunity for rethinking many things in our urban centers, and especially the small and medium one, outside of the radar maybe of the UNESCO convention. I think it would be very useful actually to empower other kinds of cities and to diversify as well for the benefit of more people. So thank you again, Zaki. I think you capture a lot of things in your resume that you show. There is a lot of other comments that I think will benefit and will refine, and maybe you can share with us as well at the end, a paper where we can, maybe comments, and then you can move forward. Thank you again. Thank you very much, Anna, for these extremely valuable points. I think you highlighted on issues that actually perhaps I did not explain very well. The idea is really to focus on the major focus of this initiative will be on the local level. And as Anna mentioned, it's actually, we have to look at the different components that I showed in the boxes, or in that we could focus on each city on a different perspective, different dimension, and then we can have the exchange to learn from each other. You reminded us also of the steering committee, something that we have to
to actually create. And as I agree with you, the universities have maybe a role in quality control and providing some support in that direction. And I totally agree with you. We should have COVID period as an opportunity, and it is actually our intention, or our intention, I should say, should be also to empower local artisans in this, especially now that we have learned how important it is to work with local people. Thank you, Anna. We will, of course, we will stay in touch, and I'm sure we will have, discussion and dialogue as to how we could make this as most effective as possible. Thank you. I move to Kamal Musallam. Kamal? Yes, first of all, thank you, Dr. Zaki and ICCROM, for this very beautiful webinar and all the valuable information that I was not aware about before I joined. I would like to talk again on 2 points only, coming from a field of industry that is different but related, the intangible one, the music especially. Repeating a bit of what I've mentioned in my presentation and what many of you have talked about, the educational programs for the local people about the awareness of the physical heritage they have in their cities. For example, I would like to imagine things, because when we imagine, that almost means that it's going to happen. I imagine a scenario where I approach, let's say, a heritage site or an archaeological site, and instead of seeing policemen and army allowing people to enter or not to enter, I would see young people, maybe dressed in a branded MEDINA t-shirt, who are guiding, the people around to where they should go, about the location, about its features. I'm talking about young people that could be school students, volunteers from age of 15, 16, 17, 20, up to 25, or university students who can spend 2-3 hours a day on the site just to help around, and being educated and trained by a program from your side. That's point number one. Point number two, about the programming of events and festivals in those sites, which I mentioned in my presentation also, that it happens only once or twice a year, and the whole year there's nothing much happening. So I would suggest, for example, for this intangible heritage, to have a sort of a network that include directors of all the festivals that happen in these sites. And I take an example, for example, jazz music. Jazz music also is a world heritage, it's not only American music. So for jazz music, you have the European Jazz Network and you have the Asian Jazz Network. And these networks include all the associations and promoters and organizations and private sectors that organize festivals. And they gather once a year, they have meetings in one city to put a plan and a program that would allow everyone to know what to do, what to program, share artists, share details and logistics. So something like this could happen, for the world music, the heritage music that we play in the festivals around the Arab world. Comparing it also to a festival like WOMAD that happens it started in England, in Bath, but it's going around the world, up to Adelaide in Australia. WOMAD is an abbreviation of World of Music, Arts and Dance. It could be MEDINA Music, Arts and Dance, MEDINA MED network, something like that. It's just a suggestion, to have a network that is related to ICCROM, but that is also working with those festivals, so that there is a real connection and real, they can have programming, done in better ways than it is done right now. Thank you. Thank you, Kamal. Yes, I think we have to look at the broader cultural sphere, not only heritage. And I think this idea of networking is something that we really are keen to develop. So I think this is a very important point, how we could make this happen also in a very lively and attractive approach as well. So that we truly engage people as much as possible. And I take your point on the school students that also Lina Buslim mentioned for the youth. I hope that I'm not forgetting anybody. I know Tariq, you did not ask to speak, right? Tariq Abul Hawa. Did you ask to speak and I forgot? I'm not sure. Did you, Tariq? No, you didn't.
I hope. I mean, I don't want to be forgetting anybody. So please don't hesitate to tell me if I forgot anybody. I don't think I did. Okay, so I think I'll give now the floor to Abdullah. But before doing that, I just wanted to thank all the people who were sending comments on the chat. I thank everybody who has attended. Maybe some of them have already left, but it was really difficult to accommodate all the questions. We had some questions from our friend Mario Santana on the inventories in the region, and I think we can connect on that if Mario is still there. I don't know if he's still there or not. And then there were questions related to the recording of these webinars, and as I mentioned, yes, they are recorded and they're available on our new website, medina/icrom.org, so you could attend and listen to these recordings after. Some comments were giving ideas about how it is important to rely on the communities more than the institutions, and I see good friends of ours who have taken part: Heidi Shalabi, Mufid Samarrai, Bouzid Boudiaf, and Riyad Haj Saeed. So thank you for joining us. I think your comments are all valid and we are taking them on board. We are recording all these comments just for your information, so I don't think we will forget all these. Bashar Bitar, thank you also for your comment. Luna Rajab and everybody who is thanking all the experts on the panel. I think the person I forgot, and I think I did, is Dr. Iman Asi. I think she disappeared, right? No, she's still here. But I don't know, maybe Abdullah speaks first, and if there is time, maybe Dr. Iman can come back. Yeah, Abdullah. Assalamu alaikum. Shukran, Dr. Zaki. Thank you, everyone. I want to be very brief. راح أحكي بالعربي. الفكرة إنه في بعض النقاط الأساسية اللي more or less متفق عليها، إنه شو البرنامج لازم يكون يعمل، يعني الأهداف اللي راح يشتغل عليها. بس بظن إنه يمكن أحسن إنه يكون البرنامج يعني ينعطى وزن للأهداف هاي. يعني ينحكى مثلا إنه البرنامج هو مخصص لدعم أو لتمكين أو empowerment of local communities، تمكين المجتمعات المحلية. لأنه يعني لما البرنامج بيكون بده يساوي كل شيء بيكون صعب. يعني القصة بس قصة ترتيب، إنه يكون الهدف الرئيسي من البرنامج هو تمكين المجتمعات المحلية، والطريقة لتمكين المجتمعات المحلية هو بتحقيق الأهداف الثانية أو بالعمل على تحقيق الأهداف الثانية من التنمية الاقتصادية أو التعليم، برامج التعليم أو البرامج الجامعية. بس هيك مجرد اقتراح. الشغلة الثانية اللي بدي أحكي فيها كمان، الدكتور زكي كان عم يحكي على الكرايتيريا، كان حكيت المهندسة لينا وحكيت دكتورة أنا على الكرايتيريا. الحقيقة حكى كثير على الكرايتيريا من قبل، بس حطينا نحن مجموعة كرايتيريا، مجموعة معايير للاختيار، بس عن قصد هي كانت شوي واسعة يعني، وحكينا فيها لفترات طويلة. مثل ما حكت الدكتورة أنا، العنصر الأول كان موضوع التوزع الجغرافي، إنه المدن تكون يعني عم تعمل تمثيل جغرافي مناسب للوطن العربي، للمنطقة العربية. كمان كنا عم نقول إنه بين 3 إلى 5 مدن، ما بعرف دكتور زكي يمكن العدد كبير صغير، بس هيك كانت الفكرة بالأساس. المعيار كمان الثالث هو إنه الحجم، إنه تكون المدن ميد سايز، ما تكون مدن كبيرة، لأنه المدن الكبيرة اللي في خصوصا مدن التراث العالمي عم يكون فيها تعقيدات كتير، يعني فيها كتير ستيك هولدرز وفيها تعقيدات للعمل شوي صعبة. الشيء كمان بالإضافة لهذا الشيء إنه يكون في يعني potential stakeholders، يعني عالم، في ناس، في جهات، في NGOs عم تشتغل على التراث الثقافي، لأنه صعب رح يكون التدخل على مكان
وننشئ نحن جهة خارجية أو مشروع خارجي ينشئ شيء NGO أو شيء يعني. فهي الكرايتيريا، هي كل الكرايتيريا اللي حطيناها وقت اللي كنا عم نناقش الموضوع. دكتور زكي، في كمان مهند سياني كان رافع ايده من فترة، فما بعرف دكتورة إيمان والأستاذ مهند ما بعرف. Okay. We still have 6 minutes, so we could have 3 minutes for Dr. Iman, 3 minutes for Muhannad. يعطيكم العافية. يعطيك العافية دكتور زكي عن جد. يعطيك العافية دكتور زكي عن جد. إن شاء الله مبادرة مدينة تبقى زي ما إحنا بنتمناها. أنا اللي بدي أرد في كتير شغلات انحكت، أنا كتير موافقة معها، بس أنا اللي هو الريز أويرنس. إذا إحنا بدنا نعمل توعية جماهيرية بتهيألي لازم نعرف نوصل لهالشباب اللي هن الشباب والأطفال، لأنهم هدول هن اللي راح بالآخر يرفعوا، هن اللي راح يحافظوا على هذا التراث. وبتهيألي في وضعنا هذا صار في كتير جاب بينتنا، بين التولز تبعتنا وبين هم. حكى الدكتور إحسان فتحي إنه إحنا لازم نوصل للغتهم، مش هن يوصلوا لنا. وهلأ هن بيتعاملوا مع لغة كتير تختلف عنا، اللي هي الوسائط الذكية. الوسائط الذكية كتير مهمة نتعامل معها إذا إحنا بدنا نحاول نرفع من الوعي الجماهيري ونركز على الجامعات ونركز على الأطفال. يمكن أنت جبت سيرة أو أمل أبو الهوى جابت النتوركينج بين البروفيشنال. ليه ما نعمل نتوركينج بين الأطفال؟ ليه ما نعمل نتوركينج بين الشباب للتراث؟ هيك شغلات يعني نفكر بأدوات نقدر نوصلهم بسيطة وهي محببة لهم. لازم نحاول إحنا نتغير، نوصلهم مش هن يوصلونا. شكراً كتير. أنا هذا بس اللي بدي. شكراً جزيلاً دكتورة إيمان، ملاحظات مهمة جداً. بنفكر بالنتوركينج بأفضل طريقة كيف نوصل لأكبر مجموعة ممكنة من الشباب ومن الجامعات. أستاذ مهند وينه؟ مش شايفه لا موجود يا زكي. موجود. تفضل أستاذ مهند. أولاً شكراً للإلكترونيات، الطفرة الإلكترونية التي جمعتنا بالجميع في ظل هذه الظروف. يعني سعداء أن أنا أكون موجود معكم. الواقع من كلام أخي طارق في الأسبوع الماضي ومن كلام اليوم أنه المجتمع المحلي أو هم المستهدف الأهم في هذا الموضوع، ولكن منها يعني كيف نصل إلى المجتمع المحلي دون أن أسمع عن نشر التوعية، عن التدخل بعمل محاضرات أو ندوات للمجتمع المحلي حتى يعرف دوره ودورنا. أتمنى أن لا تكون مشاركة الNGO أو المنظمات المجتمع المدني أن العربة تسبق الخيل. يجب أن يكون هناك تنسيق، وأن يبدأ في مشروع مدينة هذا الشيء، أن يكون هناك تنسيق لنخرج بنتائج إيجابية. يعني بعض الأحيان في طفرات عند الأخوة في منظمات المجتمع المدني حتى يحاولوا أن يسبقوا الجهات الرسمية، وفي بعض الجهات الرسمية تتجاهل المجتمع المدني. نريد أن نخرج من مبادرة مدينة هذه برؤية جديدة تخدم هذا العمل، بأن يكون تنسيق جاد وعملي، وأيضا أن نتجنب شوية الألفاظ والجمل الكبيرة والجزيرة، لأننا نتعامل مع مجتمع بسيط يحتاج حاجة عملية، يريد أن ينعش حياتها الاقتصادية، يريد أن ينعش مدينته دون أن نستخدم تلك الاستمارات والبيانات الكبيرة التي بعض الأحيان تقتل جهدنا نحن المتخصصين، ما بالك بالمواطن العادي. شكرا، وأنا سعيد جدا وخجول أن أنا أتكلم أمام هذه الهامات، ولكن الظروف سمحت لي أن أتكلم أمامكم، وأشكركم. شكرا جزيلا أخ مهند، ونحن سعيدين بوجودك معنا. أعتقد وصلنا لنهاية النقاش. مرة ثانية بدي أشكر المشاركين اللي حضروا معنا، وأنا جاوبت على بعض الأسئلة اللي بعتوها، لكن ما قدرت أجاوب على كل الأسئلة. بتأمل نحن هلأ في الخطوة القادمة إنه نشوف معكم، نتواصل مع المؤسسات المعنية بالذات العاملة في المجال، حتى نشوف كيف نوجد الشراكات الممكنة
حتى نبدأ يعني نشوف شو هي الخطوات الأولى التنفيذية. يعني في كثير منكم موجودين معنا اليوم هم مستعدين وأبدوا استعداد لابتداء هذا التعاون، فنحن إن شاء الله نتواصل مع بعض خلال الأسبوعين القادمين حتى نتابع نشوف كيف ممكن نأطر أعمال التنفيذية أولية يعني في المجال، ورح نرجع لكم طبعا بوثيقة يمكن أكثر نضوجا نحط فيها يعني الاكشنز او الاعمال الاوليه لهذه السنه على الاقل. فشكرا لكم جزيلا وشكرا للمشاركين، شكرا للجميع اللي حضروا معنا بدون اسماء، يعني كثير منهم اصدقاء وشكرا لهم على هذا الحضور. كمان بشكر زملائي من الإيكروم اللي أعدوا ونظموا هذا اللقاء. شكرا لأليسا موجودة معنا، هي كانت متدربة والآن بتساعدنا في إنجاح هذا البرنامج مع زميلي المهندس عبد الله والزملاء الآخرين اللي هم in the background حضروا كل الاي تي والعقود إلى آخره مع الجهات المختلفة. وشكرا لكم جميعا على اهتمامكم بالمشروع، وإن شاء الله يعني هذه بداية خير ونشوف كيف ممكن نتعاون بأفضل طريقة. شكرا لكم وشكرا على حضوركم.